N ŋmahi o kilakila ti ŋmahi o m-pa tantani. O baŋ ni ninvuɣ pini n-nyɛ o ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Ti ŋmahi o kilakila n-zaŋ kukol shɛli ni di suma na n-zaŋ li vali. Tɔ n wumiya. Ni paai bihi. N wumiya paa. N wumiya. Ni paai. Tɔ. Wula ka n bi wum doo ŋɔ lahi asiba ŋɔ zaa o yaa lee pun daŋla yibi yibi bee o dola duu yaa gbi n be di baŋ n be di baŋ o kani o Yuma n sa wumla din damda bɛ o sa yima o sa bi lan labimina o chaɣ n kɔŋ N ba kpana lana n be di baŋ sa yi yuŋ zaa o bi kuna. Wayo man gba zaa ba de ba chirigu n bi nyo. A bi nyo. Wai to. Ani yo da. Na na gɔrim paɣasaribila a bi chirigi n be di baŋ a bi nyo a ku a bi nyo yuŋ zaa ka o yi o hali ka biɛɣu ŋɔ ti mali ti neegi ti so bi gbaagi o lahabali a nyɛ o zom Naawuni nyin ninkurugu shiri ku yaai yiŋ yuŋ zaa ha yaɣa mi ka n bɔri nyɛra ni mi o ka o chɛli o bɛ luɣuli kam zaa ha n chaŋ chaŋ nimaani n bi nyɛro n bi nyɛ o bɔ yɛltɔɣa n bala Di baŋ. Di baŋ. O. O. Yo, zuŋɔ gari shɛm man kuli bi gɔri na gba n ti chɛrigi n bɛ di baŋ man ku nina ayi ŋɔ ku chɛro yo. Wula. Wula. Yuŋ zaa ka o yi. Bo doo n-lee bala. A yihi o kpe ka o guui ti kpe kpe ka a yihi o kpe ka o guui ti kpe kpe. Man mi ka bani ka o di yɛn mali walisira ka m mi ti lan naan mali o n walisira. Yɛtɔɣa buleti bila to nyɛm lahi ʒiba. Naawuni zuɣu n daa ti wum ya dahin shɛli ni o gbihi ya hali ka a so saɣim na hali a daa bi tooi tam duɣu gba. Yɛtɔɣa dali ka a teei maa ka daadam ku gbihi yuŋ hali ka biɛɣu ti neei ka n ti mali ti chaŋ dari ni kuna n-ti kpaai dari ŋɔ sɔŋ ka o na doya gbihira. Alaafee n-nyɛ o bini maa. N lɛbi a nyɔhi ni n daa ti kaai ti ka ba bahi amaa na ʒi n-nya ashe ni laa ka o pun gbihira. Ee, ni laa ka o pun gbihira. Ee, o daa she o daa ti lib o tapaɣa tulli. Ka o naan yiɣisi. Ka o naan yiɣisi. Zom naa bi kuli doo la. A mi lan kuli nyin lan mali o n-walisira. Man nya ka paɣa doo paɣa n-yɛ doo yɛn mali paɣa Ma mi din gani lee kuli nya. Ka paɣa gba mi ti lan kuli gbubi doo n-zaŋ o sɔŋ kpe n-zaŋ o sɔŋ kpe. Tiŋmara, kpaŋma maŋ tabiagu. Tiŋmara, kpaŋma maŋ tabiagu. Tiŋmara, kpaŋma maŋ tabiagu. Naari baŋ, naari baŋ ka ti. Tiŋmara, kpaŋma maŋ tabiagu. Tiŋmara, kpaŋma maŋ tabiagu. Naari baŋ, naari baŋ ka ti. Di baŋ di baŋ, a tatabo yi be tiŋ ni tiŋ maa ku mali. O wum kpe n-zaŋ gari kpɛha ti yɛli. Ŋun bi bɔhim shɛli o bɔhila tuɣiligu. Munafiɣili n-kɔŋko n-nyɛ ŋɔ dini. Bi che wumbu bi che nyibu o kuriti mi ka zuɣura. A ba di baŋ. Dayili yi kuli damda di baŋ. Bambali bi yi zabira di baŋ. Man pa ŋuna, o ni po Naawuna n-deei yɛlimaŋli. Tiŋmara, kpaŋma maŋ tabiagu. Tiŋmara, kpaŋma maŋ tabiagu. Tiŋmara, kpaŋma. To puun gɔri ya. Zaŋ ba di baŋ na. Bɛ zaŋ o na. Bɛ zaŋ o na. N nyɛ bɛn gbubi o kpɛra. Hali n gbubi o mini bahi. Wala mi. Wala mi ka Yɔŋ pa wɔɣ kuro n yi chɛ o ninvuɣ yofin kana ti be nti ti o yɛli chaŋ chɛ o kpiɔŋ ŋɔ polo na. Salaam alaikum. La ilaha illallah. Salaam alaikum. Eh, o ame jira dan kan. Eh, o kani. O kani. A ŋun kan ne bɔra. O mi yimi. La. Eh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amarhabi. Ami e to an goyi ya. Eh. Na. Eh, ka yi mo be wa. Na. Ti je ya. Gombe. Murna ti wum. Ka sai. Da di baŋ ti dali zuɣu so. Na. N daa nya ka n yɛma ŋma. Ni dai dago niya. Na. Zuŋɔ daba ata m-bala ka n nya n zo buɣu. O yɛma ni a kahigi ya zaa maa alhamdulillah. Ka sai. O kan yo. N o ya. Eh. N kɔŋko beni ka na La. yina kpe shinshɛɣu ni ti bahi. Da maami n maŋmaŋ ni daa doya ka n yiɣisi n barigi mi n paɣa maa daa yɛli ma ninvuɣu so ŋun kam daa kana ti zo n kuŋa o daa yɛli ni a kuhimi n fabili n zuɣu hali ka ti ŋmanila Yɛlimaŋli n-nyɛ li. a ba dɔɣiri n kpila. Yɛlimaŋli. To Dagbaŋ mi yɛli ni ŋun bɔra ŋun yɛn niŋ kukuɣili n tuui bɛ a taa ka a Kaka gba nyu n wari nandee yɛlimaŋli n-nyɛ li. ka nyɛvili bi ti tooni. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Yɛlimaŋli yaa a di wahala yili ŋɔ pam paɣa ŋun mi wahala doo yili shee ka a nyɛla di sam yuo a yi nyɛli sam yuo dunia ŋɔ n ti lahi nyɛli lahira bee a chihima. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa. To mi wahala ŋɔ maa ŋmanila nir ni yɛn ŋmaai loto ka namba maa bee n-dira. A wahala ŋɔ maa zaa a yi dan zaŋla a wahala maa n-vaai niŋ o nuu ni o yi yi ka o zaŋ chaŋ ti chɛ sambani waa. Man yɛli man yi nya ka bi yɛla n gba leei zamba lana. Bɛ di baŋ yɛltɔɣa baɣa yɛri ma la. Ma maa maa bia pun daa bi bɔri la a zuɣu ni piliŋ ti ŋmaagi zuɣu. Bipuɣimbila so bi kana yiŋɔ tamali bia maa ka yiŋɔ dabba yaa ku kari dolo nyɛ kuri kiri kiri kiri. Man wumdila o yuli n na bi nya o ni samba mi ŋuna man bi nya o. Yiŋɔ yi paai a yidana bee ni o chanila ataaya ni. Ii, o yɛliya. To a yi chaŋ ataaya gɔɣu ni a ku nya o. O ku nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chaŋ ti sa n-ʒi ataaya ŋɔ ni biɛla ka di vaai yiɣisi buɣi ti o chaŋya. O chaŋ ti haayila duu. O ni haai duu ŋɔ yaa n-zaŋ samba mi muna ŋɔ zaŋ chaŋ ti zaŋ niŋ duu ŋɔ ni. Yuɣ ni paai ka o kana ti doya ka waraaba yaa ni o shee m-bɛri zuŋɔ dama. O yi yila samba ni yaa n-ti baligi o kpaɣi zaa ka ka kpɛla dundɔŋ ni yaa. N-ti leei bara. N-ti leei bara. A yi nya o yaa, Savelugu Naa Sapalɛɣu bala. A ku yɛn nya o ka o mali lu kpe karicha ka a tɛhi ni bara. A yi yɛri ni n zuŋ a yidana nyɛla bara maa pa bari n-nyɛ o yaa yaɣiya. Daa shɛli yuŋ yaa ka o kuli zaŋ paɣisarili ŋɔ kpe duu ka ti ku mali zom Naawuni ka o gbubi. O ni ku yina maa n-nya ka o mali mali o liiga niŋ ŋ-ŋɔ ka di yɛli ni ai n kuliya biɛɣuni. Di zuɣu biɛɣu kuli neei o di saɣi a nya ka o ʒi na. Oi! Wahala. Gafara. Wa do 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 do. Hey. Do do. Wa do biɛli. Hey. Ka ne wula k'i Man lee yɛrɔ maa yaa ni ni la zali yu shɛŋa yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Man yɛli ya nyin nyɛ a savelugu ni a ma mi zuliya. N nyɛ ka naa dam binshɛɣu kam pampam, paɣaba pampam, bihi pam, niŋgbuna pampam, viɛlim pampam zuliya ni yaa pampam. Ɛhee, n nyɛ saɣina di la zibili ŋɔ shishili o shikiri ŋɔ pakuri o ŋub sɔɣi ka Dagbaŋ bi yɛli, Mali yaa paɣ ŋɔ yili nia n-di sili n-da yaa nya ninvuɣ so ŋun deei chɛ ka paɣ ŋɔ a ka kpɛri la bɛ wula. Naa, n kamina yaa, man yɛli ya n kam ambira m-pooi ma, ka n deei ya o yɛba ni o wuhi ma m ba chita yiŋa ni n chaŋ ti dali. Man yaa ni dɔɣi n nyina kokpɛɣu maa ni lan kuli. Labi naa. La. Ai. Chaŋ gbaai chaŋ ha dali chaŋ ti ku. Biɛrim maa yaɣiya. Biɛrim ku wula biɛrim bɔŋɔ. Man ka a yɛn bɔri. Man ka a yɛn bɔri. Biɛrim tini. Biɛrim ai. Ko shi a ti yɛn o ti yɛn biɛrim paɣaba ban ban yi mali yɛltɔɣa a ti yɛn biɛrim maa yɛltɔɣa shɛli. Yɛltɔɣa shɛli a di pa shee o mili yɛltɔɣa shɛli. A yɛltɔɣa shɛli biɛri eh a o yɛn ni biɛrim ŋɔ maa. A ŋmani m pali. Ka lala yɛma ni ka bɔ a ŋmani pali ya. A ŋmani pali ya. Bo palli bo ka kpaani ka di pali. Fo a kpaana. Wula ka a bɔhi ma la? A yi dara a yi dara ka a tooi nyɛ noli sa n-ti yi o ni fiɛm. To. A yi yi zuɣu paɣa yim bila tiri yi daana jiro. A yi a shiri ku ya yi dara noo ŋmari paya ku ya ka kɛ. Ayo. Man ku tooi n be yoya ka a paɣa o maya tooi. She ka eh she ma ku bo na ʒela kpɛya ka buhi wula ka di niŋ ka ŋmani maa ti pali. Eh ayi ma. Bɔhimi o. Daan zabili di biɛri ko ka naan chɛ di zuɣusima. O a ku tooi buhi o. A ku tooi buhi o. N ku tooi buhi o. Di viɛla a kpaŋ a maŋ pam. Amaa a lee tooi yɛl o. Saha beni ni a kana. Zaŋ jiŋlaa maa zali. Chɛ n kɔli paɣa paɣa la nini. Zaŋ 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 zali. Yaa maa a ku tooi a ku tooi yɛl o bee o. Amaa saha di a nya a mali saha din ni tooi kpɛna. Yaa a mali saha din ni tooi kpɛna yili ŋɔ ka a mini o ti zani yuugi bee ka laa ka a yɛl o. Eh? Ya ka a yɛl o ni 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 yiri yuri shɛm ka di nyɛ a yi yi maa di pala a taaya ka nyura n wurigirimi ka naan kpɛna. Ka o ŋmala ʒiri paa. O ŋmala ʒiri paa. Yɛmaŋli ka o yɛli. Ŋun yɛli. Yɛmaŋ ai ti nyɔ ka yɛmaŋli ka a yɛli. Mani ka n yɛli shɛli. A bi yɛli ma ni bin ʒiri shɛli ban mi ŋuna sɔŋ kpɛna yi ŋɔ. Fɔɔsiya di tuɣili mi la mi. O bɛ tuɣili. Fɔɔsiya dama zuɣu ŋɔ tima n ka zuɣu yɛ ŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Fɔɔsiya ka zuɣu. Nyɛma chɛ nu kpahibu chɛ nu kpahibu Fɔɔsiya bɛ tuɣili timi nyini n yɛl o bɛ ka laa n ŋɔ maa ka yi kuli wurim mi yiŋa ka zaŋ li kpɛna yili shɛli ka yili maa ti mɔnda ka yi kuli ti doya to Naawuni ni bɔha pam a wum bɛ o Naawuni ni bɔha pam zalima nyɛma ma ŋun yaa wumma a nyɛ mani Bɛ bi ŋmari ʒiri pari shee ka a yɛli Fozia ni zaŋ so chaŋ ti doya n yi wurigi ka kuna ti kɔŋ o wurigi maa shee ka a wum a laa niri maa ka wuhi ma du shɛli ni ha a wum la di zaa. Yɛlima. Bɛ ti ma mi na. Ŋuni ti ma na. Yɛlimaŋli m bɛ ŋmaai ʒiri a ni na ŋmɛ ma a ni jɔrim pa shɛli maa m maŋmaŋ baŋ ni di nyɛ a nudirigu zuɣu di di nyɛ nuzaa jɔrim pa ka a ŋmɛ ma maa. Naa ku lan be n nyɛvuli ni. To ma ŋun ti ma na. N bɔra ni n baŋ la ŋun ti ma yili ŋɔ maa na. Di nyɛla ŋun daa ŋme yili ŋɔ ti ma ni nya. M ba kpana lani n-yɛli ma yaa ni n kpaŋmi m maŋ baŋ ni yɛn niŋ chukuchuku shɛm ka a paɣ o ŋɔ a yi ka o bo o ti o bia. M ba kpana lani n-yɛli ma. Oho! Eh, lala yɛtɔɣa m-bala. Eh, di zuɣu maa n di ka taali karili. Fozia wumya bɛ o. Lala m ba kpana lani ni yɛli lala maa. Nyini n-nyɛ ŋun wurindi yili yihiri niriba paɣiba bɛ o, ka a kana ni a ti yihi ma nti ti kpana la mini o bia bɛ o n-chɛ a mini Naawuni. N chɛ a mini Naawuni. Nyama, o chɛ a mini yaɣishili. Ti Duuma la Naawuni nyɛla ŋun daba. Tiŋna tiŋna m mali tiŋgbana maa m mali ti chɛ tiŋgbana maa saɣisiya ni di ku teegi tuun bɛ shɛli mi n tum tiŋgbani ŋɔ puuni bɛ zu salin shɛli din be buɣili ni maa di zuɣu tiŋgbana maa zaaha je suli m mali li mali ti sɔŋ tiŋa ti ya ŋɔ aʒia mi m-bala di zuɣu ka pa ni ti boli salima maa shee ti bukaata shɛli m bi lahi yɛn mali. Wula yɛtɔɣa bɔ m-paai ti lala. Tiŋgbana maa zaa je suli ka di yiɣisimi zani m-bo tiŋgbani ŋɔ maa daʒia ŋɔ maa shee. Dabisi muna anahi m-bala ka n gbaai yɔɣu ŋɔ chaŋ gili pa binshɛɣu hal tanyala. To n lee kul yɛn kuli ti yɛlila wula? To nya n niŋ ʒiɛri ŋɔ din di kul m-pa taali, ka sama ŋɔ san shɛŋa din doli ŋɔ lee kul ti yɛlila wula? Abba, n Duuma Naa, wai! To di be Naawuni sani. Chaŋ paai tiŋa. Di timsim maa yaɣiya. Salima. Salima n-bala. Wani ka ka nya afa ka bɔ salima yɛla ma mi zuɣu ka n chaŋ mɔɣu. Wani. Mbachi ashiri na wo waa. Yi na ko. Shɛli bɛ mi. Oh, ho! Mbachira. Ni sɔŋ a waa. Oh, ho. Salima kparibu, salima kparibu, an wa shɛŋa damba. Salima kparibu, ŋun na mi ya salima kparibu. Aba! Salima kparibu, n zaŋ wa shɛŋa damba. Aba! Shɛŋa damba, kaman ti ya salima kparibu. Salima kparibu, n zaŋ wa shɛŋa damba. Aba! Shɛŋa damba, wa shɛŋa damba. Aba! Shɛŋa damba, n salima kparibu. Aba! Salima kparibu, Huwa! wa shɛŋa damba. Mbacha. Oh, dama kata. Mbacha, shiri ka ti gbaari gbaabu. Mbacha. Salim maŋli shiri bala. Ah, ka nyɛ daŋ nyɛli maa. Woi, mbacha. Din ŋɔ di bi viɛla. Mbacha, din ŋɔ ti pirigi. Ah, ni wula n piri wula. Maa maa ni. Ti yɛli muɣira yɛn baligi. Wula ka ti yɛn N bɛ yɛ wahala baligi. Wahala ŋun naai. To kalima yɛli muɣira din yɛn niŋ shɛm. Dama Dagbaŋ kpamba yɛn ni daa zalibu dali. N daa ka bi booni di. Lala n nyɛli. Mbacha, ami. Maa mi ni ni bɛ n du shɛli ŋɔ maa. Duu maa pɔra. Ah, wai, aba. N bɔrimi ni a daali luhi ka mɛ champion hall. Aba. Ka zali ma kɔba ni di bia. Din pahira, ya ŋɔ magaʒia malila o chinchin shɛŋa. Bɛ yi ti kuli boli ti mintin, saan bɛ yi ti kuli kana ka bɛ boli ti, o kuli yɛn teeli mi bahi o naba ni kuli nyɛ vɔritim vɔritim vɔritim. Din ka n gba bɔra. Ka n kali di zaa n wuhi ka a da n gba yi bɛ yi ti kuli lan boli ti mintin ka n yina ka o vubitira ka n gba vubitira ka o daari ka n daara ka o daara. Zaŋ ka wum maŋ gba yɛli muɣira a ni kuli kaani n duhiri shɛm maa a kɔŋko m-mali yɛli Man na bi kali naai. To chaŋ gba kali n ka. A nya maa ni kuli n yɛli ŋɔ. To. Paɣa ka yɛn bo m pahi a zuɣu. N bo paɣibu. N bo paɣibu. Nyamiya n ni yɛn bo Lan paɣibu. yɛli lala ŋɔ. Ka yɛli wula. Din ʒiya ŋɔ ti mini ku be kpe ŋɔ a kɔŋko tali maa ka a ko dee saɣim ŋɔ a ni tooi duhi maa ti ma bee pala to a ti ko to saɣim maa yi shɛli din mi ku niŋ maa ti ma ka din pahila mi. Bachi di yɛri lala yɛltɔɣa. Ka yɛri wula? A ni buɣisi salima ŋɔ maa laɣ gbaliŋ bala maa. Nyamiya. Ka nyin kul bi yɛri shɛli. Wumma dimbɔŋɔ ŋɔ di zaɣ yini ti kul ŋmaai biɛla n-kɔhi sunsuuni ŋɔ la bɔbili ŋɔ na zaa ti kpi ka bɛ ti yɛli ka ŋuni m-bala. Ka n lee yɛla yaa daliri n-dɔɣi ti maa, di zuɣu maa maa ni. M mi ni daliri n-dɔɣi ti ŋɔ maa, amaa nyin ni pun kab chaŋ ti yɛri paɣ bɔbu ŋɔ maa ka lala ka a chɛmi ka ti yubu niŋ pɔi ka a naan bo paɣa bee nyin yɛlimi nyin di kabimi ti ni yɛli ni paɣa ka a yɛn bo. Paɣ bɔbu maa ni nya man yubu shɛŋa beni ni maa, n yɛli a yi ti go. Bɔ ka m bi niŋdi tira? M ba je din ŋɔ din be shɛm ŋɔ maa, ti ni baŋla ti yɛn niŋ salima ŋɔ Ka shɛm. ba di baŋmi ka ti baŋdi chani maa. Din ŋɔ di zani lala yaa, a ni pirigimi ti ma ka n kɔhi niŋ n yubu ka a gba kɔhi niŋ a yubu. Aa, di ku niŋ lala wula, m pirigi wula. Wa din niŋ, Ehe, di ku niŋ. m ba chiri din niŋ. Di ku niŋ lala. Wula ka di bee n-niŋ? Ku pirigi li, di ku M ba chiri ti ni pirigi Ti si ka liɣiri ti maa. pirigi ni wula, m mi na n-di wahala maa. N di wahala dan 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 ti nya bini ŋɔ, ka a ni ku be dundɔŋ ŋɔ ni, di pala yɛltɔɣa Ka ban duɣiri tira ka a diri bee m bi duɣiri tira? A Bɛ duɣira. A duɣira, ka saɣi duɣiri ka n yaali maa. Wa a nya ni ka saɣi duɣiri ka a yi gbɛri a sani bee m bi gbɛri a sani? A ni gbɛri n sani maa, m bi gbuni li laa chinchin noli. Ala di tuhirila. N baa chɛ di ku nani yili ŋɔ. N baa chɛri gaafara dɔɔlim gaafara tɔhi kurili wula m-bala ka a yili ŋɔ ti mɔndi lala man ka timi ka ku wumdi yili ŋɔ ni ku mɔnda ka yɛn ti n kpɛra ti nyɛ nya bɔn duɣiri dundɔŋ la. O ti zo n-daa ti kana yaa kaman chaŋ ti puhi o m bi mini o ti zo bala ka lee tɔhi o bɛ ni yɛn tɔhi o ka o ti yaa kuli n-kpuɣili yi yɛri maa mi o lee o gadama. Paɣa tali bala a mini a yihi dan doo yi mali tiba a chɛmi ka a lɔŋ do tiŋa a yi dɔɣi bihi maa ban niŋ a barika amaa di ku nyɛ lala ŋuna yi ti dɔɣila bihi maa ka di ka buchi yi ku lahi mali tiba a chɛmi ka a lɔŋ do tiŋa n mi la di yɛltɔɣa shɛli di bɔŋ ŋuna di bi saɣi tahi O ku bi wumla yɛlimaŋli. Yi niŋdi la bin ganiya yi niŋ ninkura. Aba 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 ba kpala la. N pahi ka ti o yiŋ maa kana. Amin amin amin. Na bi baŋ ni o nyɛla jilima. Jihinna ka ti naari yɛltɔɣa. N nyɛ ŋun dini. N nyɛ ŋun dini. Yihinna ka ti naari yɛltɔɣa. Ka chɛ a ni zali zali kara shɛli di zuɣu maa ni yaa. Ka ti chɛ ka ti ti m ba kpa tindana bo bili yaa. Naa di chaɣ ti bali. Di mo na ti vuhim maa. To Naawuni beni. Pa di mo yima di zaɣ chi din tooi da yaŋ banki dibayi. A'a asani. La ban gba ku zaɣila puuni kpɛnni n ba jaa to yiŋ ka ni ku chani nim Oi. Ka di ŋuna a chɛri ŋɔ alaafee ŋuna Alaafee ya din nyɛ ŋɔ ko soka to Naawuni daa tuma zuɣu sɔŋ ka nyɛ salima tihi salima n jɛm ŋɔ shɛhira gari pɔri ui di di yina di yina yin biɛla ka ka saɣi zaŋ la zaŋ la ti tiŋ ka yaɣa ma chɛ daa naa ti niŋ n ti kɔhi a mila ban darili tɔha ka bi mi ban darili salima kɔhiri la alahala la an ku yɛlli ka wum lan chɛ ka so wumli man yi kpɛrila nim bɛ tamali n kɔhiri la salima a yi zaŋli chaŋ bin ŋara lala oi tɔha a bi mi tamali ni yɛltɔɣa a mi bi biɛla ni maa fala taba n chɛ ka bi boba tamali ni chaŋ n chaŋ boi n yi kpɛrila maa shee ka o kana a yiŋa ka a ʒiya ka o dali ka a yɛli a yubo zaŋ labi kuli yiŋa dilan yɛli ka nyɛ vinlan kam wumma mini a ko ni ku wumli ŋɔ Naawuni zuɣu n faaga n bahi maa a ti zaŋ chaŋ bina ŋara n bɛ yaaya daa ti zaŋ salima chaŋ ka bi yo ni di salim bindi ka bo kpalaŋ pihi yobu ti o ka zaŋ chaŋ zo maa mila yiya dibanu bɛ zo gbeli laa yiya n ku pali zo gbeli ka bi mili maa zarikogu ni zaa bin ŋun zarikogu ŋɔ yaa salima ka bi daa kohi ti o ka o di kohi nyɛ liɣiri ka booni zarikogu zarikogu maa a lahi chaŋ zarikogu sani a yɛn daa saɣam ka yo maa taa ka di jaba tɔha kuliba kuliba yɛli Yɛlimaŋli Naawuni deei suhigu m ba kpana. To, m ba kpana m-bɔri ni a tim m ba wula n-lahabali yaa ka o yɛli tiŋ naa ni nyin buli chaŋ yi be tiŋ ni. Ka tiŋ maa yɛl viɛlli yi kanna di tum ni di paai yi zaa. Di yɛl biɛɣu lan kana tum ni yi paai yi zaa. Yɛtɔɣ shɛli ni nyɛ ni n kana ti yɛli ŋɔ n-nyɛlimi ka suhi Naawuni ni Naawuni chɛ ka n ti nyɛ n yab doo lala. Ti zaa mi ka ya ŋɔ tiŋgbani ni salima daa yiɣi ka firi ka ti boli goŋkom. To yɛlimaŋli m ba Tɔha daa chaŋ mɔɣu ni nti bi nya binshɛɣu ku ka yi ni o ku kuna yoli ka daa doli buɣili maa ni yaa nti yihi salima maa. Salima maa be m baachiri sani. M mi ni nya ya ŋɔ bulichiri maa, n yi nya li ka yi bi yɛli zuɣu biɛɣu bala. To yɛlimaŋli m mi ni nya li ka na bi yɛli ŋɔ maa, n yi kuli yuŋ n ku tooi gbihi. Dama n zaɣisiri n gbini paɣisi. N yɛn dɔni ka di leeg o kuhiri ma, to di tahima na m-bala. M ba o lana, n zuŋɔ maa biri kɔɣa n-dani bala. A nɔhi bi kpɛri ka a lɔra. M ba o lana, ti zaaha mi o ni nyɛ so. Ai, maa o ni kuli yɛrila maa, maa n-kuli lihiri a mi so. Maa n chɛmi ka a lihiri a gba. Di zuɣu nyini. M ba o lana, yɛn yɛliya ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ zuɣu, yi chaŋ m ba tuha sani n-yi ti bi nya salima maa, yi yɛn ŋmama la tantani ka sokam vaai ya ŋɔ. Yi yɛn ŋmala n zuɣu, yi yɛn pi ma mi zaɣ nɛŋ, yi yɛn shi ma mi ka na neei, ka yi yɛn chim ma mi, yi yɛn duɣi ma mi, yi yɛn waa ma mi, yi mi yi Naawuni yɛla. Chɛli a ʒiri maa, bɔ ʒiri bala? A ŋmari ʒiri pam. Ai, a chɛ kam nyin chɛli a yiŋ ŋɔ ŋmari ʒiri. Isi zɔŋ ŋɔ zɔŋ ŋɔ ni, sma. Kpana la. Naa. Na yɛn suɣilo o yɛltɔɣa maa puuni yɛltɔɣa yina pam wula. Balli o ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli bahindi di nyaaŋa ŋɔ ni di yi chaŋ ka di ti pali lala, ti ni niŋ o la chinchaŋga, ka ti ni chim o, ka ti ni duɣ o mi, ka ti ni ŋmari o zuɣu o ni yɛda kam ti ni yɛn niŋ o ni ti niŋ o. Yi niŋ ma. Tɔ di zuɣu chɛli yɛltɔɣa waɣila ka doli o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa ka chaŋ ti nya. Bala lala. Naa. Bɛ boli na yili na chin kpɛma maa shee. Naa. Ka bɛ chaŋ ti taɣi o. Naa. Bɛ chaŋ ti nya ni nya shɛli kam ka bɛ zaŋ o na. Naa. To, m ba kpana, n suhu ni noli. Yɛli yini ka n yɛn yɛli ka yi yɛli tiŋ naa, yi yi chaŋ ka di yi ti beni, yi yi chaŋ ka di yi ti beni fa, yi lee dan zuɣuli ŋɔ tima, dama ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka zuɣu. Yi bi dan zuɣu ŋɔ tima, ma yɛli yi beni ka yi dan zuɣu tima. Eh, ti wumiya, ti wumiya. Man yi chaŋ ti nya maliŋ gba ni mali, bɛ ti zaŋ ma lu za alifu zaa ni shɛli. Naa, ti ni chaŋ chɛ ka bɛ di chaŋ ti zaŋ o na. N ku kpe ka ban yim hali ni pirigili ni kpɛra amaa Gafara. Mali. N ba tɔha ka n di bɔri. N ba chɛri. N ba tɔha. Bi bɔra. Oi, a du paala. Do biɛlli. Zuŋɔ ŋuna. Do biɛlli. Zuŋɔ ŋuna. Do biɛlli. Zuŋɔ ŋuna. Zuŋɔ ŋuna. Ka wula labali maa gbaaya. Lala. Ai, zaŋ na ka ti chaŋ. Eh? Oh, zaŋ ai. Ni ma mali na guni bi zo so bi zoli gbaɣinli. Ʒima. Ni ma mali na guni bi zo duya bi zo jɛngbuni. Yihimina ka ti puli tantani ka n wuhi a ni yɛn niŋli shɛm. Zaŋdi zaŋdi ai kai kai. N ba tɔha n-tiri. Naa. Naa. N ba tɔha na ti kana ti zaŋ a na. Naa ni ti kana ti zaŋ a na. Ne wula na yi bɔrɔ mali yan ma. Eh, di kuli mali yan ŋmari wala. Ti pa. Doro. Nima yan ah ne bɔrɔ ma yan wala. Ti ka ti zaŋ na. Doro. Dina. Chama. Chama. Chansa mi. Eh, bin ŋɔ dun ŋɔ dun cɛ. Bin ŋɔ zuɣu ti de boonda ma. Bin ŋɔ zuɣu ka ti de boonda ma. Bin ŋɔ zuɣu ka na yi ka ti booli maa na. Diban. Na biɛri ma ka ti chaŋ ka. Wai ha ba ba ba. Oi n ba tɔha. Nayili yɛltɔɣa di ka ʒini di ŋmanila pirintista. Di malila tuun kuwa. Di zuɣu man je nayili yɛltɔɣa kpɛbu maa ni chɛ ka n je nam dibu. Tɔha chɛmi ka kana di yi viɛla a yɛli ka ka wum. Di yi lahi be ka yi man je nayili. Man yɛ ti di chaŋ yaa ka ti wum sɔŋ ma. Chɛ ni ŋun yaa n ku tooi chaŋ. N ba wɔri kɔbɛ bile yɛ ni ka ti zaŋ ti na bee ni ka ti zaŋ na. Ba tɔha na ba tɔha ba tɔha ba tɔha ba tɔha bi zuɣu ti chɛma. Niŋ kurugu nya. Ni naa ni bi kana ti zaŋ na. Ai mari ka yo yɛ na boligu mali yɛma maa. Yɛltɔɣa waɣala ka ti mali ŋɔ. A ti gbaari o la ni kurugu. Na yili yɛltɔɣa ŋuna. Ai ti yɛrɛ ma a bɛ se ka jɛ sa ɲɔgɔn na ti ba bɛ na laban yɛrɛ ma. Chɛma chɛma ai yɛma. Kamana na ye tunu na ne so. Ka tini ka niŋ na ne so. Ti chɛma. Di kpaŋ na ma chɛma. A bɛ se ka bɛ na la ka tɛrɛ bɛ pa. Chɛma chɛma. Yɛma. Baŋsim ka n din mali amaa nayili baŋsim ŋuna maa ka nayili baŋsim kɔbi ŋɔ baŋsim ka n mali yaɣabu doli yaɣa ku labi ŋɔ n bɛ dabaŋ oi Wula ka bidibisi maa chaŋ ti yuui lala? Zaŋ yoni yonyoma din chihiri m-bɔŋɔ ka ni tiŋgbani ŋɔ ni, tiŋgbani ŋɔ ni man kalinsi nyaaŋa. Tiŋna bin chɔɣifu maa m-bɔŋɔ. A ni tum tuun shɛli maa, tuun viɛlli ka a tum maa. Eh? A ni chaŋ buɣili ni, a ni chaŋ buɣili ni n-ti zo n-yihi salin shɛli maa, tiŋgbani ŋɔ zaaha daa ʒiya m-bala. Ka a chaŋ ti zo n-yihi li. Tiŋgbani ŋɔ mi zaligu wuhirimi ni nir ŋun daa yi zo n-zu lala salima maa, ŋun bi kpe. Wummina buɣila ni yɛri maa. Tiŋgbani ŋɔ zaligu di wuhirimi ni nir ŋun daa yi zo zuli shɛli a ni zo ŋɔ maa, di yɛn zaŋ o mi na nayili sambani nti lo o tabili ka zali dabisi shɛli din yɛn ŋma o zuɣu. Di zuɣu zaŋmiya chaŋ. M ba bɔla. Ka nya nya ka boho ni bom be o koligi ni. Tɔkurili. Tɔkurili. A koligi ni. Ɛɛ m ba bɔlana. N-dee suhimi ka dee ka suhi soya yɛda beni ni ti nya. Zaŋ ti o ka ŋun maŋmaŋ yooni ka sokam zaa ha nya. Naa deegi a koligu nyɛ mi din be di ni. To. To. Na. Ka din bala. Na. Inyɛli bi o. Anyo. Nyɛma. Salin kpula ka o yihina. To lala n bala. To lala bala. Nyɛma. Ee, din beni yaa. Yiɣisi gbaai yo. Yɛn yo binyɛrigu maa ka zaŋ o chaŋ ti lo. Ka di bo dabisili n-ŋma o zuɣu ŋɔ maa. Zaŋ na, zaŋ na, zaŋ siliba maa na. Tiŋgbani ŋɔ dahi lali m-bala. Tiŋgbani ŋɔ dahi lali m-bala. Shiri ma lɔri bɔ. Lɔri bɛ. Ui. Ko ti fari fari. Tuna ko shaka shiba sa. Lama gbaya. A ko rame. An di zusan ari ko hanya la. To, pumpɔŋɔ ti yɛn niŋ shɛm, alaabadali, alaabadali din ŋma o zuɣu tiŋ naa din nyɛ shɛm m-bala. Alaabadali, zaŋ koligu maa ti ma na, o zaŋ ti ma na. Tiŋ naa ni labisi li buɣili ni. Ni labisi li buɣili ni. Alaafee n ba kpana la n zom na ni n ti paaga ka a dee. N kam na ni n ti gbaagi a gballi ka a kpɛm m mini yidana ŋɔ yɛla n yidana ŋɔ yɛla maa ni ka n nya dim suɣilo faamo bahi ti ma Naawuni zuɣu ni o ni kuli lihi nayili maa ni zɔŋ maa ni tiigi nyini ka n lihina ti kpa n yɛn kana ti gbaagi a gballi ka a kpe yɛla maa ni ka n nya din yɛn zani shɛm. Dama din paai paari shɛli ŋɔ maa bia shiri ku ku o ka chɛ ma ni bihi ŋɔ wula ka n yɛn niŋ m ba kpana lana. Bibata, a kandi ŋɔ maa na, a bi bɔhi a suhu m-paai ka kana ŋɔ maa. A yi dari ŋɔ maa ni shiri ku tum tuun shɛli ŋɔ maa, tuma bala. Ka a kana ni n-ti ŋub gu biɛri, ka chɛ tam n-zaŋ pa yɛlimaŋli zuɣu bɛ o? M pa ŋun yɛn niŋ li. To kaman a ni yɛli di bihi ŋɔ maa kalinsi bihi ŋɔ maa, dimbɔŋɔ ŋuna ka yɛtɔɣ shɛli din nyɛ li. A mi kaman man kpana lana ni tooi gbibi a mini bihi maa zaa. Ni tooi gbibi yi zaa di yi daŋ ku pa lala. Kpana lan kpana lan maa a bi nya di naɣ gɔrigu. To di zuɣu a yi bɔri ni biɛhigu maa di niŋ ti ti ka yi di niŋ Wula ka a yɛri ka tabisiri ma lala m ba kpana lana a bi zo Naawuni. Wumma ka yi a bi bɔrimi ni n faai yidana maa bahi. Wula n yɛn ni a faagi n yidana bahi ma ka yɛtɔɣa ka yɛtɔɣa ŋɔ ka a di yɛn zaŋ zaŋ yɛli. To n waya Daɣila di zuɣu. To foma m mina ko m bala so ka so mi ka dundɔŋ ŋɔ ni. Ɛ din beni chɛ ka ti paai duu nti nya taba. M paai du dini. Ti paai du. M ba kpana lana a bi zo Naawuni. A Naawuni zubo pɔri pam. M bi tɛhi ni lala nira n-nya. Ɛ Bia shiri kuli wumma. yɛli ni a niŋ ma kuli a naan saɣi li. Bee so yiri yɛli ni a niŋ ma kuli n naan chihi li. Ka ya a saɣim sani ya ŋɔya ka nyɛvili dihi yihibu yɛtɔɣa bala. Dimbɔŋɔ mini a sunsuuni yɛtɔɣa n-di bala. Di ti yina nyɛ naɣ yɛn yɛli li, a yi zaŋ amaŋ ti ma, di mi n-chɛ ka bɛ ŋme n-ku o, bɛ yihi nyɛvili ŋɔ maa. M ba kpanalana, chaɣ bi ku a chiri, yi ku a chiri, n ku kpi n-doli a chiri, ka nyɛ mini nyɛ Naawuni, n Duuma la Naawuni ni bi zali shɛli di bi yɛn zali, naa mi yi zali shɛli din zani. Di zuɣu m ba chiri nyɛvili di ka a nuu ni, o mi nyɛvili tiligibu di lan ka a nuu ni. Nyama, Naawuni ŋun pun zali li mi ŋɔ, Naawuni yi di bi zali li, o naan ku chaŋ ti zu a nyɛli bɛ o. Di zuɣu a chiri ŋun pun kpi mi. Ti na bi ŋmɛm o. Ninkuri yoli ninkurisi nya a ka a barika. N yi di ka a barika. A di mali a barika. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a yi di lihi a nyaaŋa, ka lihi a paɣa, a naan ku saɣi niŋ so paɣa. To n ku saɣi tum ta ka a tum a yidana ŋɔ ni tum tuun shɛli ŋɔ. Tum ta ka n yidana ŋɔ ni tum tuun shɛli ŋɔ, di so a ni tum tuun shɛli, di pu tuhili di so a. Nyama. Di pu tuhili di so a. A yi yɛri ma lala, yiŋɔ nim ni zo a kuma. Nyin kuŋ ka bɛ yɛn zo. A yi yɛri ma lala, yiŋɔ nim ni zo a kuma. Din ŋmari shiri. Bɛ zo a kuma. Din ŋmari shiri chɛmi. A ti ku kuhimi yaa kam na ni a ti bili ma. N yɛn ka a paai ma. A yi na ni kuhi. A yi ku na yɛn kuhimi. To kuhima. Kuhima. Zalimi ka n kuhi. M bɛ a yɛla yɛn diya. Zalimi ka n kuhi. Yaa yɛla ni diya. N ni kuhi kuhiya pam ya paai kana ni o ti bili ma. A kana ni faai yidan bahi ka bɛ bɔri ni ti niŋ binshɛɣu ka a bɛn niŋdi la. Ɔ, chama. Ni wula. Wai, wai bɔn ka nɔla shɛm. Wai, wɔɣibɔla ka nɔla shɛm. Wai. Wai, wɔɣibɔla ka nɔla shɛm. Wai, wai bɔn ka nɔla shɛm. Wɔɣibɔla ka nɔla shɛm. Wai. Hey. Salamu alaikum. Wai, alaikum salam. Afa abaŋ ma. A bi baŋ ma. A ni tooi teegi ni mɔɣuni a daa ti faai waɣa so bahi. To zuŋɔ dabisili maa zuɣu ka a daa faai ma bahi maa. N kamina na nti faagi a bahi. Daliri din lee chɛ ka bɛ ti lu a lɔri shɛli bɛ ni lu a ŋɔ. O bɔhi a ŋun mɔɣu maa ni saba bɛ m-bala n daa pihila salima zaŋ kuna salima maa zuɣu nti ba ma mali salima. To ninsal dirila wahala na biɛɣuni ka wahala maa samli ka di yoa to di zuɣu yɛn taala ashi shɛli ka a zaŋ lala ashili maa n faagi a maŋa n bahi ka a gbubi ashili maa viɛnyɛlinga innama amuru ala rashi an an yakula lahu. Kun fayakun. Afa, a nyɛ lala ashili maa. Deemi ashili maa. Yi yiŋɔ di ku yuui damli ni dam yiŋɔ ka a zaŋ ashili maa n-kpe damli maa ni a nyɛla ŋun yɛn deei nasara. Zuɣu deema. Salamu alaikum. Salam. Kpɛm maa ŋun na be dundɔŋ ni m-bɔra. Di miya ka ti puli tiŋgbana m-puli bɔɣa. Lala n-na ku bala. Taɣiri shɛli kani. Wai! Kpɛla lala. Tɔ shɛli din bɔŋɔ maa, n ku tooi wum li. Bɔ n-chɛ ka n yɛli ni n ku tooi wum li? Ya ŋɔ n-shiri kul pɔri ka galisi shɛm ŋɔ, ka buɣim shihi nira, ka ti ku yuli ya ŋɔ zaa. Bɛ nya kpeen so ŋun ni tooi gari. Buɣim lala yuli di ninni. Tiŋ naa. N toya zuɣusaa n waɣa n niŋ n niŋbu tariga n niŋ ka di ti wumma hali ka n chaŋ ti kpuɣi kpɛm na. Kpɛm maa na be dundɔŋ ni. Tiŋ naa maa ti na kuli wolisirim maa. To niŋ ya nimmɔhi. Ti na wolisirim maa. Niŋ ya nimmɔhi. Wɔɣiso ŋun dimo ŋɔ maa ka wɔɣi yoli m-bala. Wɔɣiso ŋun dimo ŋɔ maa ka wɔɣi yoli m-bala. N liri maa n liri ti gbaarila dee. Ee, paɣa ʒeeni tanchili. N liri wɔɣi maa n liri ti gbaarila dee. Paɣa ʒeeni tanchili. Di zuɣu ka wɔɣi yoli m-bala. Wala, niŋ ya nimmɔhi. Ni ŋuni? Ni tɔhi kurili maa n-gahi nuu booni ka yo cham ti wum. Ʒiri laa m-bala to dama chama. Chama cham ti wum. Chama cham ti wum. Chuɣu cham ti wum. Chama. A gahirila Ka boli yi zɔri gana. Naa paɣa yurigu ka buŋ shihi ka ti na kpuɣi kpamba na ka bi wali wali n-je. Hali buɣulan gba walimi je. Ka o diri yaŋɔ naa paɣa yurigu ka buŋ ti lahi shihi ni yiɣi. Ka ti wali n-je. Ka yi chani bɔri na kpamba. Di mo saha diba la ni. Amaa naa niŋ gba labi bi maŋ hali. N ku diri yaŋɔ ti di ka buŋ mi ti lahi shihi a paɣa. Ka yi wali ni je gba. Ka o ku yiɣisi. Di mo saha diba la ni nyɛli ka o yiɣisi. A kai. Kana tim naa tibili. Tim naa tibili. N tim naa tibili. Ai kai. Ai amaa naa niŋ gbaya. N ku diri yiŋɔ ka buŋ ti lahi shihi a paɣa. Bumbɔli. Na. To a kurili ni o mali waɣakaliga. Eh? Ʒiri. Ni o tooi tibo. Ʒiri ʒiri. Ni saha diba la ka o yɛn zaŋ zaŋ Tiŋ naa. Ʒiri naa m-bala. Yiɣi o nyɛ tim. Wula. Tiŋ naa. Waya. Binshɛɣu kam nyɛla buɣisibu. Ʒiri naa m-bala. Yiɣi o nyɛ tim. O chimdi ba ni. Buɣilana, ban suɣilo, binshɛɣu kam nyɛla buɣisibu. Chɛ a ti buɣisi nya. O na bela bandini, ti buɣisi ka di bi niŋ, a mɔri pun bela bandini. Di zuɣu paai suɣilo ka ti buɣisi nya. Yɛlli kam nyɛla buɣisibu. Tɔ! O buɣisi ma ka chɛ a ma n-kuli mi ni o ku toogi. Kpalala, chɛla ka o gba kpe nti buɣisi. Tɔ! Wulana isima. Kpe nti buɣisi ka ti nya. Naa so nyɛ ʒi naa sani. Kamina, kamina. Daniel kiri yi kpaŋa. Josima, ŋɔ daa zaŋ ti ma ni n ti fa Josima, yaɣa zaa nyaaŋa ka ti niŋ mɔbuŋ ka chɛ nyaaŋa ka bi niŋ fa ka di fa. Ba kpana ti ma ko. Yawa! Yisima! Oi, wulana. Wulana. Ka. Wai! Tɔbjɛli ka kom! Nyama, chaati ti na tibili! Chaati ti na tibili! Wula mira zaa zuɣu suŋ bala. Wula. Na. Wula. To a ʒini ma. To a ʒini pa. Ʒini ma ʒini pa ta. Na. Wa. Oi. An ba na. A yaɣala yaŋɔ. N diri yaŋɔ. Ka n wata niŋ yaŋɔ. To amaa na. Ni niŋ ŋɔ maa. Galiga na bɛ maa mi wahi ŋuna. N bi bɔri nɔtila n labi. Din bala bumbɔrigu. Bumbɔrigu maa din yi wala yi palo ka zaŋ lo din naam maa kuli mali wara. Dahinshɛli ka ka o lan ti. Nyɛ dini. Na di dila munafiki lan suhu. O ʒirila nya. Ʒirila nya. Tiŋna ʒirila n bala. Buɣila pan suɣulo. Ni kuli. Kuli. Ka buɣila kuli. Kuli. Amaa gali ŋɔ yi bi gali naa wuntaŋ ni o lua din labina. Ka yaa ti nyɛli munafiki lan suhu. Naa, munafiki lan be ti yo. Ai, yaŋɔ. Waɣimi wulana, ŋuni n-nyɛ piɛhilli. Munafiki lan gbilli m-bala. Chɛla, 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 chɛla. Tiya! Ti nyɛ ti laa. Daa kana ti Naa, bɛ booni o Dagbaŋ. A mi din yi shɛli na? Di nyɛla Dagbaŋ kam ku. Dagbaŋ kam kuwa ka bɛ ŋmaai li m-bahi ka booni li Dagbaŋ. Dagbaŋ. Lala niri bala. Bala la. Kɛmɛ ti zaŋ o na. Wulana, Isma, bɔhimi di kanda mɔya maa waɣiri na yi waɣiri kɔba maa ka bɛ zaŋ o na. Nɔba, nɔba ka di kpɛma. Oi, tɔhi kurili, tɔhi kurili. Yi mi na ti fuma